Se me inundó, no sé si ven, pero bueno. Se inundó. Así está la lluvia. No, una señora. Vamos a pararle flash. Estoy jugando con el agua. Bueno, no sé si me ven. Estoy jugando con el agua. Miren el cielo feo, miren. No se ve muy bien, pero estoy acá afuera limpiando un poco. Miren cómo se inunda. Ay, qué asco. A ver. Espérenme. Y se prendió la luz. Esa es la pieza de mi mamá. Esa es mi casa. Pero ven. Está mi casa, mi cuarto. Esa es una vecina. Y bueno. Este día de lluvia estoy tirando todo para la vereda. Mi casa no se inundó, les aviso, porque es verdad, mi casa no se inundó, pero quiero que se inunde. No, mentira. Hoy estoy jugando con el agua porque me encanta esto. Bueno, la casa de al lado sí se inundó porque, bueno, se hundió. Ya está hablando mamá. Y está hablando mi mamá. ¡Ah! Mierda. Y ahí vamos a tirar todo lo que es. Y es algo ahí. Ahí. Y ahí. Es algo que voy a tirar aquí. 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 Para que no hagas barro. Y acá. Y ahora pasa una vecina, y otro auto, y otro auto. Pasa eso aquí el agua, que va a seguir lloviendo. Bueno, supuestamente la vecina va a seguir lloviendo. Y yo no quiero porque mañana, hoy es viernes por las dudas, hoy es viernes 1 de abril. Y mañana me voy a lo de la casa de mi amiga. Y se me cayó el palo. Por la duda estoy descalza. Estoy con una pollerita. No sé si me ven ahí. Pero bueno. Sí. Parezco una loca con este rodete, pero no. Iba a traer para el selfie, pero no. Acá al lado se... ¡Ay! Se desnudó. Bueno, acá estaba hasta acá. Hasta acá. Hasta el cordón. Estaba todo en re inundado. Y bueno, se está desnudando. Acá todavía hay agua. Esa es la zanja. Así en la calle quedó la calle así. Allá están chicos comprando. Y bueno. Y pasó un colectivo. Y bueno. No sé qué hacer porque estoy muy aburrida en el agua. Miren. Miren el viento que hay mucho viento.
Bueno, yo estoy filmando con el flash, hay mucho viento y tengo miedo que venga alguien y me saque el celular, pero bueno, es lo que hay. Esta es mi casa, ya la vieron porque ya se la mostré. Y bueno, quiero ir adentro, ahí. ¿Quieren? Voy a pisar. ¿A pisar? Ay, no, pisé algo. Era el asco. No, la puta madre que lo reparió. No digan malas palabras. Les aviso, no digan malas palabras. Y ahora va a empezar a llovinar porque está llovinando. Vamos a pisar. Yo voy a poner esto ahí. Voy a poner ahí que acá no hay nada. Voy a pisar. Voy a tener acá tampoco. Y ya estoy pisando. Ay no. Saco los pies porque tengo mucho miedo. Y hay un montón de barro. Les digo, es verdad. Y hay mucho barro. Y vamos a la casa de al lado, que no hay nadie. Está la casa de al lado. Esa es la otra casa que se reinundó. Esa es la otra casa, mi casa. Vamos a ir. Vamos a cruzar esto. ¿Ven? Vamos. Y vamos a volvernos porque están abriendo la chata para entrar el auto. Y bueno, esto es lo único que se inundó de mi casa. No sé si se ven, ahí ven. O lo único que se hundió de mi casa. Después adentro, como ven, está todo sequito. No vean. No vean, ahí. Está todo sequito. Como ven, sequito. Ahí está, ahí. Ahí vamos a mostrar. Esa era algo. Bueno. Así se ve mi barrio. Mi barrio está llenísimo de agua. Y bueno, me voy a calzar porque me voy a calzar. No quiero que siga lloviendo. Y bueno. Vamos a ver si hay alguien. No, nadie. ¡No hay un perro! No hace frío. No hace frío. No. Y bueno, el rato me voy adentro. Y tengo los colchones para dormir. Bueno, vamos adentro. Bah. Bueno, así mi pieza está así porque me saco. Bueno, me voy y me voy. Bye. Espero que les haya gustado este video. No olviden darle like, suscribirse si está lloviendo.